cin Jesu, nau bang i pawm ciang lungneite li bang cing ding a, zo lo kha pal lut ding hi. Lungsiat bang nau bang a pawmte a pal lut tui bang luangluang ding, sim lei mi lunza tam teng sang, khual tung tuang pa bang pil ding. Mun bang nuam maw i gam lei a nam cin Jesu, nau bang i pawm ciang lungneite li bang cin ding a, zo lo kha pal lut ding hi. Lungdam ei, tu kik ni. A van zom in ah, i hun le vai khempeuh a nungta Pasian tungah apna thungetna Reverend Doctor Cin Khua Kham in hong neihsak ding a, amah pen tu laitak tuipi galkai Zomite lomomna tam omna pen ahi Tulsa, Oklahoma, USA ah ZCF ci-in ah Zomi Christian khempeuh kipawlkhopna, Zomi Christian Fellowship ah tu laitak pawl lutang a sep laitak hi. Reverend Doctor Cin Khua Kham hong pai in ah thungetna tawh i hunte hong ngaksak den dingin cial hang. Biak Topa mai-ah i lungsimte sung khian a thungetna tawh piang khawm ni. Leitung vantung a piangsak a, bawlsanate tungah a it, mimawh mikhialte hong it a, kote hong tankhial leh na hoihna le na itna tawh na hehpihna tawh tuni ciang dong hong pua Pasian, tuni-in hih bang hun pha nong piak man lungdam thu kong ko masa uh hi. A diakdiakin Topa, leitung kiu li-ah nisuahna nitumna sak le khang panin Topa ka kikaikhawm uh a, nangma piaksa thupha ahi Topa, hih technology te ahi zong, internet te ahi zong, video te ahi zong, program te tawh leitung bup in ah Topa, hih bangin ah makai dingah nong teelsak ahi makai thak le a luite ki-apna hun sungah hun pha nong piaknate a hang zong nakpi takin a lungdamin nangma tungah lungdam thu kong ko kik uh hi. A diakdiakin ah Topa, tu laitakin kote tawh omkhawm ahi Kawlgam panin ah nangma tapa Pu Cin Sian Thang zong Topa, kote tawh hih bangin ah a pumpi omkhawm thei-in hih Tulsa, Oklahoma, USA ah hih lai panin ah nasepnate le leitung in a theihpih dingin hih bangin ka omkhopnate uh hun pha nong piaknate hang zong nakpi takin a lungdamin nangma tungah lungdam thu kong ko kik ung. Tuni-in ka sep ka bawlnate uh in ah nangma minthanna hi henla, Topa pen Pasian a nei mi, nangma tungah liatsakna le nangmah pahtawina le sansakna nei mi ko Zo minamte in ah nangma thupha ngah minam le tua ka sepnate un mailamah ka tu ka ta khangte uh ah zong leitung makai dingte nangma min tawh makai siamte hi dingin a thakin thupha hong pia lai ta in. Tuni-in ah Topa, hih bangin ah hun pha nong piak banah kote khempeuh nangmah kong liansak uh a, nangmah sangpen munah kong koih uh a, ka nuntakna uh le ka vai khempeuh ahi zongin ah ko minamte i nuntakna khempeuh zong a sem thei le hong bawl Pasian tungah khatvei kong ki-ap kik uh hi. Tuni-in ah hih bangin ah hun pha nong piaknate lungdam thu kong ko uh a, ka hun um lai khempeuh zong nangma khut ah nangmah in ah gual hong zawhpih dingin Topa Jesu min tawh kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Amen. Lungdam ei, Sia Kham No. Tuni-a i vaihawmna pen leitung bup kiu li panin ah a vaihawm khawm i hi a, mun khat ah room khat sungah tukhawm a vaihawm khawm hi lo hi manin ah internet te zangin mel kimuh theihna tawh, aw kizakna tawh a vaihawm khawm i hi lam a takin phawk ni. A lungdam huai ah hih bangin ah leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i mun i mual kigamla in ah kongzingte kigamla mah leh i lungsimte kigamla lo in ah pum khat bangin minam le gam khantoh nadingin ah a nungta Pasian makaihna nuai-ah vaihawm khawm thei i hih manin gam khantohna le leitung paizia i khantohnate a zang thei hi ta i hih manin ah lungdam angtang hang. Leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i kipat zawh kum 3 a cing khin deuh hi ta hi. tuipi galkai a om Zomite in ah a mun a mun ah kithehthangin gam tuamtuam kitung ngeingai in ah, i lawm omna mun zong om a, i tang omna mun zong om a, i lawm mahmah le i lungdam hun om bangmah in i lunglen hong ngaih hun zong tampi tak om hi. Tua bangte sung panin ah bangmah ahi zongin nopna dahna, vaihawm khop loh phamawh, din khop loh phamawh, mapan khop loh phamawh ahih manin vaihawm khawm dingin, i lungdam ciang lungdam khawm ding, i dah ciang dah khawm ding, innkuan lungsim tawh kizom dimdiam in ah mapang khawm ni ci ngaihsutna a nei masate in ah na vaihawm uh a, tua dungzui in ah a gam a gam ah Zomi Innkuan kipawlna ci, a munmun ah tua panin ah a gam a gam ah Zomi Innkuan kipawlna kiphut to in ah hong kibehlap to ziahziah hi. Tua banga mun tuamtuam gam tuamtuam ah Zomi Innkuan kipawlna hong om ciangin bangmah ahi zong i ngimna kibang a, i vei le i tupna kibang ahih ciangin a leitung bup level ah zong kizopkhopna khat nei leng ci-in ah makaite holim in ah khensatna kinei a, tua dungzui in ah a beisa kum thum lai-in leitung bup Zomi Innkuan kipawlna cih kipankhia hi hang. Tua kipan Pasian in thupha hong pia in ah tuni ciangciang gam 13 ah Zomi Innkuan kipawlna kiom a, a thahat zong kiom, a thahat nai lo zong kiom. Ahi zongin kum thum a pha pan kipawlna ahih manin ah foundation bulkip a la thei panpan hi ta hang cih pen, lam khat panin ah i kihawmthawhna zong om ding, lam khat panin ah i kum zong tam nai lo, tua ciang i tun zong Pasian hehpihna hi ci-in ah a hoih lam pan en leng thangah huai in ah ka mu hi. Den ciangin ah leitung bup Zomi Innkuan Executive Council member thak dinga a kiteelte apna nei ding hang a, tua ma in ah a beisa kum nih sung Executive Council a kihel ka seppih Zomi Innkuan makaite maitang lahna pulakna hong nei nuam masa ing. A beisa kum nih sung keimah Cin Do Kham in President sem in ah, Pa Hang Khan Lian Singapore in ah Vice President 1 sem hi. John Pa Dr. Do Khan Khup, New York, USA in ah Assistant Secretary 1 hong sem a, Anthony Gin Khan Lian, Germany in ah Assistant Secretary 2 hong sem hi. Pa Pau Khan Khup, Singapore in Treasurer hong sem in, Pa Vung Lian Mang, Tulsa, Oklahoma, USA in Assistant Treasurer 1 hong sem hi. Pa Khen Za Muan Thang, Denmark in Assistant Treasurer 2 hong sepsak hi. Tua banah member dingin ah Dr. Cing Pum Nem, Philippines a om lai a kipan hi in ah, tua pan tun Kawlgam a ciah, Kawlgam a na sem. Dr. H. Cin Khen Mang, Tulsa, Oklahoma, USA in ah member mah hong sep hi in ah, Pa Kip Kho Lian in ah member Germany panin hong sem hi. Pa Gin Mang, Canada in zong member hong sem in ah, Reverend Zam King Mang, Portland, Oregon, USA panin member mah hi a, Pa Disciple Kap Sian, Malaysia panin aman zong member hi in ah tawh mah hong khawm hi hang. A beisa kum nih sung, tua ma in zong i kipat tungah kipan kum khat sung kiteelna om nai lo in ah, kiseh tawm mah in, mapang ding, vaihawm ding in ah, nangmah hong kitangzangsak in hong kici in ah, hong kiseh a, tua kum khat sung makai ka sep leh tua hong kiteel masakna kum nih sung kei a dingin ka tham a beina tuni hi ta hi. Tua hun sungah ka seppih lawm le gual EC member te in ah, a i theih zah in mapang khawm in, a deuhdeuh Zogam a haksatna a tun hun ciangin ah, minam bup aitang a buaina tampi tak i tuah hunte ah mapang khawm in a gamgam panin ah, sum le pai tawh zong, a thu a la tawh zong i pankhopnate hangin thangah huai le lungkim huai ka sa hi. Kei lian a min pua makaipi ka hi hangin ah, a beisa kum nih sung, kum thum sung Leitung bup Zomi Innkuan kipawlna kipat zawh a sem taktak pen kei tawh mapang khawm ahi i General Secretary Pa Lo Sawm Khup i siamna, pilna le panpihna tua ciang a tung hi hang cih pen kei bang ka angtanna leitung bup Zomi khempeuh mai-ah hong pulak hi. Tua bang mah in ah member-te in zong i panmun tek panin ah tha sit loin mai pankhopnate zong Pasian in hong lungdampih ding a, Zomite adingin zong angtanhuai mapanna ahih lam a thakin ah hong pulak beh nuam ing. Zomi Innkuan, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna Executive Council member-te a term ding, a kum ding pen kum 2, khatvei hong kiteel leh kum 2 sungah kisem hi a, tua kum 2na cingta in ah makai thak ding kiteel ding ci-in ah, nomination a kilak ciang, i kaikhop ciangin cingta lopi mah in ah tua ka tenna ahi Oklahoma Zomi Innkuan panin zong kei nomination sungah hong khialsak uh a, tua zong ka lungdam ka angtanna ahi hi. Ahi zongin tu laiteng kei mimal vai tamna le ka nuntakna ah ka sepna lianpi ka ki-apna pen Pasian nasem ka hihna dungzui-in a min a makai cih min pua a ka sep zawh mel loh kei zong kihawmthawh in ah, tua banah leitung bup a om Zomite, gamsung gampua Zomite mun ka et ciangin i panmun lak dan adjustment i bawl hun ta hi cih pen kei bangin nasia taka ka lungsim tawngah ka ngaihsut kha khat ahi hi. Tua ahih manin ah tu-in ah leitung paizia hong kikhel in ah, Kawlgam khuahun huih nunzia hong kikhel in ah, Zomite i i tuah thute zong nidang a i ngaihsut pha ngei loh thu tampi kituak ta. A lawhhuai mahmah tampi om bangmah in ah kipawlkhawm a mai pankhop kei leh a piang lo ding. Zomi khempeuh lawng khat a ging a, a nungta Pasian muanna mah tawh mai nawt loh phamawh hun hong tung ta ahih manin, tua munah Pasian in thupha hong pia in ah Zomite kikhangto mahmah ta a, a pil a siam a sem thei ding a vei khangno sung panin ah tampi hong om ta ahih manin, ei a uk zaw deuh le a vei zaw deuh teng Kawlpau leng sihtan ah front line ah pai ngeingai dingin, galkap bang hi leng galphuak a kuan ngeingai dingin ah a nungah background pan a support ding om mel kei leng tua zong a dahhuai hi ding ahih manin, mun khempeuh ah diang ngeingai khawm lo in ah, a madawk pawl om ding, a lai-ah pang pawl om ding, nunglam panin ah mipi tawh kithuah pawl om ding ci bangin ah i panmun lak dan zong i etcik kik a, i khuahun kihei zo in ah i kihei hun ta hi cih ka ngaihsutna tawh, bangbang ahi zongin Zomi ka it loh ka vei lohna hi kei in ah, Zomi adingin nidang sangin zong ma a pang sawm zaw lai hi. Ahi zongin ah tutung LZI Executive Council member kiteelna nomination list panin ah hehpihna tawh ka min na na lakhia un la, tutung in ah background panin ah mipi tawh kithuah in ah vaihawm khawm ding hi hang. Zomi Innkuan, leitung bup Zomi Innkuan kipawlna a taisan hi peuhmah lo hi. Ma lim pan nuam zaw ka hih manin ah mipi tawh kithuah in ah ma pang khawm ding hi hang cih ngaihsutna tawh tutung kiteelna ah kihel lo dingin ah a khensatna Election Commission tungah ka pulak ciangin, ka laksak ciang amau zong ngaihsutna picing tak mah in ah hong sang in ah tutung nomination sungah a na kihel lo hi. A gensa bangmah in tua ka kihel lohna pen, leitung bup Zomi Innkuante kalsuan dan i ngaihsut ciangin ah mailam hun ah mapan theihna tuamtuam tawh mapan khop ding, mipi mahmah tawh kalsuan khawm in ah madawkte a nung panin ah bangci a en tha pia thei ding cih ngaihsutna ngimna tawh tua panmun la ka hi cih nong theihpih ding uh tua mipi mai-ah pulak hi. In tutung a muanhuai taka teelcing a ngah EC member te ka muh ciangin ah tha ngah le lawm mahmah ing. In ah, bek tham lo in mipite in zong minam itna nidang sangin kinei zaw, gam le lei veina zong kinei zaw ta ahih manin ah mailam hun leitung bup Zomi Innkuan kipawlna i mailam kalsuan zia ding pen lamethuai mahmah, lawphuai mahmah ahih manin ah mun tuamtuam a omte in zong i omnate pan gamsung gampua panin ah kei tuate hi keng, tuate hi keng cihte pawl hi loin Zomi na hih nak leh hih leitung bup Zomi Innkuan kipawlna ah member na hi a, gal et loin ah, khut zepin gal et loin i mun tek panin ah i minam le i gam puah ding Pasian mahmah in hong piak mawhpuakna ahih lam mangngilh kei ni cih tua tawh hong hanthawn nuam ing. In tuni in ah mun tuamtuam pan zong, tua i program sungah hong kihel kha pah zong om ding a, video pan a aina hi zongin Tua lo a nunget zong tampi tak om lai ding ahih manin ah, mailam hun ah tua makai thakte i hih theih zah in tha pia ding, panpih ding hi hang cih tua hong gen ve lai hi ning. Lungdam mahmah ei. Tua hi leh i hunte a banzom in ah pai toto hi ning in. Tu in ah LZI EC panmun len kiteelna thu pulakna hi ding a, tua tak ah a beisa tua kiteelna hun sung online panin ah electronically a kiteelna kinei hi in ah, tua sung ah mawhpuakna vai van ding a, mawhpuakna kipia, tavuan a kipia pen Election Commission ci in ah committee khat kibawl in ah, tua tak ah chairman hong sepsak ahi New York pan Dr. Do Khan Khup hi in ah, tua tu in ah Dr. Do Khan Khup, the chairman of bangteng sem a, a result bangteng hi a cihte ahi zongin tua teelcing makai thakte i background tomkim in ah pulakna hong neih nadingin ah a sam hi ni. Tun i om cih na ka gen bangmah in ah mun khat ah, room khat sungah om khawm hi lo. I omna kigamla ahih manin ah i kizak dan zong a nop phat lohna om thei kha in cin, ahi zong video sungah hong lemtang mahmah dingin ah lamen hang. Tua hi ciangin ah tu in Dr. Do Khan Khup a sam hi pah ni. Zomi Thuban Kipawlna, Zomi EC General Assembly meeting na tungah, leitung Zomi Thuban Kipawlna Election Commission 2012 a nuai a teng hong kipehna thu pulak masa ning. A masa in ah America khua panin ah kei Do Khan Khup, USA. Nihna America khua panin ah Pa Ro Kham Khup, USA. Thumna Europe khua panin ah Pa Anthony Kim Khan Lian, Germany. Asia khua panin ah Pa Ang Lian, Singapore. A ngana Asian khua panin ah Pa Uk Khan, Switzerland, tua na hong kite hi. Pathumna hong kitehna zui in ah, leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna a tuam tuamtuam a hong kite panin ah, leitung bup Zomi pan executive 2014, 2015 tel in ah, tua sungah tel in, tu in ah, tel a party candidate genna kinei hi. Tua genna kinei ciangin ah, telna sungah candidate kitelna thukhun le dante tawh zui in, candidate mimal 54 kipa hi. Tua candidate 54 lakah 15 kitel kinei a, tua kitelna leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna, Zomi Innpi sungah member teng hi. Zomi Innpi member teng hi. LZIEC mimal 15 le a hun mun ah leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna panin ah tangpi kikuak 23, tua kikhawm in ah, elected voter teng hi. Tua 98 teng in ah, June kha 4 panin ah June kha ni 10, 2012 kikal in, LZIEC 15 a nuai a teng. Khatna Pa Ro Sawm Khup, USA. Nihna Pa Tuan Lian, USA. Thumna Pa Lian Do Sawm, Sweden. Lina Pa Thomas Olsen, USA. Ngana Pa Pu Khan Thang, Thaitu, USA. Gukna Pa Sian Kip, USA. Sagihna Pa Pau Khan Khup, Singapore. Giatna Reverend Pau Khan Khup, USA. Kuana Pa Dalo Khan, Singapore. 10na Reverend Pu Khan Khup, Singapore. 11na Pa Sian Kip, USA. Lungdam ei, tuizaksakna hong nei makai ding a telcing a muanhuai mahmah EC member thak teng pulakna hong deihsak ahi Dr. Do Khan Khup tungah lungdam thu pulak hang. Tu-in ah panmun kiamna hun hi ding a, tua takah tua kiam ma ciangciang, tu zawh minute 3 sung ciang General Secretary panmun hong la hi Pa Go Sawm Khup in ah kiamna tawh kisai hong makaih ding hi. Kha le, lungdam mahmah ing ei. Hih bang hun pha Hello, hello. Hih bang hun pha hong pia nungta Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tua bang mah in ah tuni zingsang ci ding hi a, nasep manla kawmkal ah hong kihel thei a diakin ah Pu Cin Sian Thang a kipan ya, laitak a Sangam Pa Stephen Mang le Zin le Lengte, hih tungah thang pete, hih zong te, a beisa kum nih sungah nasep dih, makai pipa Dr. Cin Lu Kham a kipan tuni siampi nasep sepsak ding Sia Ci Cin le Sia Kham No tung le hi zongin ah tuni panmun le thak dingte tungah lungdam ko masa ing. Tuni a kei tavuan ding pen, tu laitak a President pa hong gen mah bangin ah, hih panmun kiamna nang tanu hong sem inla, thusa hong sem inla, hong makaih in ci ahih manin ah, kei lungsim bang hi leh bel, hih sungah a om khat, tangzang khat pen tanu hong sepsak ziau leh ka lunggulh ngel hi ven. Ei sim bel zong kim citciat tangzang kivuan cih bangin, aman hong cial kik takte tua leh a bangbang ahi zong kei a ding bel nuam het kei ven ah, kum nih sung zong panmun a len lai ding suak dingin ka kihei dan ding zong ken koi lam suih ding cih bangin maw, ka gamtat luak zia ding zong haksa mahmah khat in hong om in, ahi zongin ah, ahi thei bangin ah, a pai lo hi leh kilawm lo. Ahi thei bangin ah kimakaih hi ni in ah, i theihsa mah bangin tu tunga pen ei mi sunga dingin zong, i zatcilna zong hi kha in ci ni ah, Sanggampa Gregory Lian Pu ci ni in ah, Zomi Learning Center pan aman zong hong hanciampih in, Webex kici online video conferencing mate. Tu masiahsiah bel teleconference a kizang hi in ah, umaw sang la en a free zang nuam hi ciang a, a free zat nop takte, cawnya khawng peuh lut zel, deihtak siang lo zel, ciang tutung peuhmah sum a bei phial zongin a i theih zah, i sum fund i neih loh hang tawh bang ci dia kihuai kik ni in ah, tua a dingin ah online video conferencing khat na purchase in cin aman hong vaihawm samsam in, i sinna le a kisep le gel thuah ci ding hi a, tua dan khat hi leng kilawm in. Kingai. I sin kawm le, i sep kawm le, i gel kawmkawm tawh a kalsuan hi hang in ah. Technical problem om ahih ciang themkhat ngak bawm ni. Nuam zaw hi teh. Tape om hi ven, tape. Bang e? Ai ve, lungdam ei leh. Ai, kinga pha lo, ai, a zang lo mai ding hi maw le. Dak pang le lo sami. Dak pang le lo. Ai le, tua bang teng a zom samsam hi ni na, tutung panmun ki-amna pen, amah leitung kiu le a om hi manin mun khat ah kikaikhawm a, a ki-ap theih hong om loh tak ciangin ah, hia President pa mah in ah, hih tawh kisai hun le vai gel dan ding nangman na vaihawm in hong cih tak ciangin ah, ko hih panmun ki-amna pen, tu laitak a ko letsi ci mai ni na, EC sungah discussion bang zong om kei in last minute dong mah, tua banga hong kum ngeingai teng zong lungdam mahmah sam in ahi zongin, EC thak tengin bangci san sawm nei hiam, kei pen a lui dan in hong kigen dingin ci-in ah keima mimal in zong a ban takin ka hopih zawh loh hang email tawh kithuza in ah, tua ahih leh nikum sawnin bang kici hiam ci hong kidongin nikum sawnin ah hih hotel mah kizangin teleconference tawh kihih in ah, tua mun a panmun ki-apna ah hong makaih ding cih dan, hih US gam dan ahih kei leh kumpi pai dan hi bilbel le bel, bang ci ding hia, judge khat peuh maw, te Kawlte pau le te a ding khat peuh in a theihpih, a kipsak, a theihpih hi in ah, ama i witness tawh lenmah a kithuah kidawi ahih ciang cin nikum sawnin ah, Lun Kham, ei US gam sunga om i neihsun Sydney ci mai ni maw. Tua kicial in amah, law, amah in bang ci dia, Indianapolis ah law a practice khat hi in ah, amah kisam in amah i theihpihna tawh hih panmun ki-apna kibawl in. Tua ahih leh tutung in ah, tua bang in ah, a fan lam lawite kua cial zo ding hiam ci-in i kim a pam, ka na khuadak uh te i gei mahmah hih Tulsa khuapi sungah Sydney khat mah ahi, Pu Cin Sian Thang amah i, India lam, Kawlgam sungah lawyer ci ding hi a, limtak kician tak a practice khat mah amah hong om thei ahih teh, amah i party hihna pan lah ahi lo maw tawh, party lam pan a panmun hang zong hi khol lo in ah, bangmah zongin amah lawyer khat ahi ciang amah cial ni ci-in ah, amah tungah ka cial uh leh, ka na cial uh leh, aman zong lungkim takin hong sang in tuni ei mai-ah hong kihel thei suak hi. In amah i hong kihel theih manin zong tuni a i vaihawmna khempeuh a picing tuam ahih manin lungdam hang. Hih bang i vaihawm theih nadingin i theihsa mah bangin a panmun a sang dingte in ah kua deih na hiam ci-a hih teng bangah zong, hih a president te, a congressman te ciang bel thei keng in, NGO te maw tawh, tuate ah zong panmun a san ding uh ciang a siampi ding ahi zongin tate tua bangah a lawyer ding, a gei-ah officiate ding ci ding ei a, a witness ding pen amau deih bangbang teel thei uh hi. Tua ahih manin ah pawlkhat bangin ah, bang ci dia, Koran a deih om, pawlkhat in Lai Siangtho a deih om, Lai Siangtho nangawn a version a teel bang om lai. Ci mai ni, hih bangah elected official te panmun san ah, ahi zongin tua ciang taktak in ah hong zadai kikalsuan nai lo in, ahi zongin tua leh Pu Cin Sian Thang e leh i sang deih diam cin a tam a vekpi mah in ah tua kisang thei, a tamzaw deihna tua kisang ahih manin tua amah a kicial hi cih tua hong theisak nuam ing in. Tuate geelna ah den ah, chairman pa in hong gen mah bangin ah panmun ki-apna pen a thu in kei zong a sang ding hi kawikawi veng in ah, in koici bang panin pan ding ka hiam cih ka ngaihsut takteh, a beisa hun sungah kei General Secretary hi mawk ka hih ciangin a President sangpa leng nih a len suak ding ka hih leh minute 1 sung khawng. Tua ahih ciangin ah, member lam panin ah pan kik bilbil le hang a kilawm tam cih tua khat. Panmun sanna tawh kisai in ah, mun dang tuamtuam ah om ahih manin teleconference le video conference senpi kei kha mah leh cih lunghimawhna tawh, a lailal mahmah in maw tawh, panmun sanna lai ci-in ah a tuam khat in ka na bawl uh a, i makai panmun len thakte i lunggulhna mah tawh panmun sanna lai pen Executive Council Acceptance Letter of Executive Officer Position, makai panmun sanna laipi ci-in ah panmun khat ciangin, makai khat ciangin ah khat ta. Tua pen panmun na sang hiam, na sang lo hiam cih dotna lung ahi, na san a leh i letmat hong thu in la. Hih Tulsa a om, hih a phualpi a om teng in bel a phual ah a sanna letmat thu ding. Tua mun ah a panmun apten zong a letmat hong thuhsak ding. Tua khit ciangin ah, a theihpih Pu Cin Sian Thang in zong letmat hong thuh ding. En tua teng tawh official a bat pan panmun ki-apna suaksak ni ci-in ah tua a makai thak teng tungah ka na kikum uh a, tua bang ding mah in zong a makai lui ka hihna mah tawh makai, tu laitakah Executive Council tungah zong ka pulak hi, President pa hi ta leh, ka seppih te tungah zong ka na pulak hi. In tua sung panin ah lai a kihawm tak ciangin ah i theihsa mah bangin hih nasep pen, hih nasep pen khasum sanna hi lo, ei deihsakna le ei hanciamna tawh a kipiakkhiatna mah tawh, ei kipiak zawh zahzah tawh a kisem ding ahih manin ah, pawlkhat in hong kin zo lo zong om ci mai ni, man gen mai ni in ah. En bangzah ta in i mipi in i lunggulh hang, hong kin man lo zong om, hong kin zo lo zong om hi. Tua ahih manin tuni ah hong sang teng, hong sang teng ci mai ni in ah, tua teng tungah bangbang ahi zongin i at ding hong suak phot mai in teh. Tua teng hong sang teng sungah hih lai-ah a om ci mai ni in ah, hih pawlpi sungah a om a president ah kei om ing in ah, tua khit ciangin ah a hong sang sungah Vice President 1 sanggampa Pa H Lian Do om in, Tua khit ciangin ah panmun hong sang Philippines panin ah Vice President 2 Reverend Cin Khan Vum, aman zong hong sang in. Tua khit ciang hih pawlpi ah General Secretary panmun a len ding Tang Gregory Kap Suan Lian, amah zong hih tengah hong kihel thei hi. Tua khit ciangin ah panmun a hong sanna lai hong puak Singapore panin ah Pa Dal Do Lang, Assistant General Secretary panmun khat, one a len ding in ci hi in ah, tua lo bel Assistant General Secretary panmun two a len ding Pa Thomas Awn Sian Mung in panmun sanna bel hong khak thei nai lo hi. Tua khit ciangin Singapore panin ah Treasurer panmun len ding Pa Pau Khan Khup in zong panmun a sanna thu lai in ah hong puak khin hi. Tua mah bangin Texas panin ah Assistant Treasurer panmun khatna a len ding Pa Sian Ngen Kam in zong panmun a sanna lai hong puak hi. Tua bangmah in ah Denmark panin ah Assistant Treasurer two panmun a len ding Pa Khen Za Muan Thang in zong panmun sanna hong puak hi. Tua khit ciangin ah Norman, Oklahoma a om Pa Khup Khan Thang in amah hih tengah hong kihel zo ding a ka lamen ngei le ven, hong kihel zo lo banah panmun sanna lai hong puak nai lo hi. In tua khit ciangin ah hih pawlpi ah hong kihel thei member panmun a len ding ahi Pa Sian Kip Cin zong amah hih sungah hong kihel thei hi. Panmun sang dingin hong kihel thei hi. Tua bangmah in ah Oklahoma Tulsa khuapi a om member panmun a len ding, Executive Council member panmun a len ding Reverend Pau Khan Mung zong panmun sang dingin hong kihel thei hi. Tua khit ciangin ah Maryland panin ah telcing Executive Council member dingin ah Pa Dong Khan Khup in panmun sanna lai hong khak thei nai lo hi. Tua bangmah in ah New Zealand panin ah Executive Council member panmun a len ding Pa Kham Suan Thang tunglut in zong panmun sanna lai hong khak thei nai lo hi. Denmark panin ah Executive Council member panmun a len ding Pa Tang Nang Deih Lian in panmun sanna lai hong khak khin hi. Tua ahih manin hih hong khak khin teng pen in panmun sanna le panmun ki-apna le panmun sanna hi dingin ah, a masa in ah Executive Council member panmun len ding ahi Denmark panin ah Tang Nang Deih Lian, ama tungah panmun apna hi ding a, ama tungah a ap ding pen Executive Council member khat khit khat ta in ah ki-ap thei leng bang a hoih ding ve. Executive Council tu laitak a panmun len teng tangin ah President panmun len Dr. Cin Do Kham in apna hong neihsak nadingin ah tua a vekpi in ah ama tungah kicial in, aman zong tua teng hong letsak dingin ah hong sang ahih manin lungdam mahmah hi. Tua ahih ciangin ah khatkhat in hong sam dingin ah, Deih Lian amah hong kei mah teh. Hong mai hong om na. Na Lian. En ai, ken zong simsuk mai ning in ah. A thu in ah a panmun sanna lai hong khak khin ahih ciangin ah, a min pen Nang Deih Lian hi in ah, ama kipawlna min bel Zomi Innkuan Denmark hi. En ama tenna pen Denmark kuan sungah teng in ah, ama panmun ding pen Executive Council member hi. En a tungah kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan kipawlna 2012 kitelpi sungah LZI kipawlna Executive Council sungah a tungah kikhum panmun, den a gen ka gen panmun a len ding hong kitel ahih manin a hong tung ding kum 2012 pan 14 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tungah kikhum ka panmun hi, a tungah kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante, constitutions and bylaws tawh a kituakin leitung bup Zomi Innkuan kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih maban ka panna panmun lenin ma ka panna ah a nungta Pasian in hong makaihin hong gualzawhpih dingin thu ka ngen hi, ci-in ah ama i panmun sanna lenmat a nuai a Nang Deih Lian ci-in lenmat thu in ah, a na lenmat thuhna August kha ni 1 ni hi in ah, hih pen hih tengah a lai khat khit khat in koih in, a nunung lam pan hong laihsak zaw in la, a nunung pen ah maw. En, tua pen hiah Dr. Cin Do Kham in a nuai ah hih teng mah hong tu in ah, en, na niu na hong tum mai ding ne in ah, Pu Thang tawh tun la ni tak hong ning gualsak lai cin. A nuai hong pen teh. A nuai nung pen ai tam. En panmun awmna Dr. Cin Do Kham in hong husak dingin a sangpa in letmat thuk khin ai ciang tawh khit ciangin ah U Cin Sian Thang in a theihpihna signature hong hihsak ding hi. A signature ciang hi phot le a ni zong ngatsak le kha 8 ni 4, 2012. Lungdam ei. En a banah panmun hong ngapsak ding Dr. Cin Do Kham mah cial ni in ah panmun a sang dingin ah Reverend Pau Khan Mung a min, a kipawlna min pen Zomi Innkuan Oklahoma hi in ah, a tenna mun Tulsa, Oklahoma, USA pan, a panmun ding Executive Council member hi in ah, a tunga kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna 2012 kitelpi sungah Executive Council sungah dena ka gen panmun a len dingin hong kitel ahih manin, hong tung ding kum nih sung 2012-14 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna nungta Pasian in hong makaihin a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. Reverend Pau Khan Mung in aman letmat hong thuhsak leh. A banah Pelcing a min pen Pa Sian Kip Cin, a kipawlna min Zomi Innkuan Oklahoma, a tenna Tulsa, Oklahoma, USA, a panmun ding Executive Council member. A tunga kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna 2012 kitelpi sungah Executive Council sungah a tunga kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin, a hong tung ding 2012 to 14 kum sung teng hih panmun len dingin lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh a kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna nungta Pasian in hong makaihin a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. banah lungdam ei leh. Ina tua banah Khen Za Muan Thang, a min pa Khen Za Muan Thang, a kipawlna min Zomi Innkuan Denmark, a tenna gam Denmark hi ina, a panmun ding Executive Council sungah Assistant Treasurer 2 thu ding hi. A tungah kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna 2012 kitelpi sungah LZI Executive Council sungah a tungah kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin, a hong tung ding 2012 to 14 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tungah kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna nungta Pasian in hong makaih in a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. A min thuh Khen Za Muan Thang, ama thuh ni August kha ni 3 ni. Lungdam hang ei. En panmun a sang ding, a min Pa Sian Ngen Kam, a kipawlna min Zomi Innkuan Texas, a omna tenna gam, khua San Antonio, Texas, USA hi ina, a panmun ding pen Assistant Treasurer 1 hi. A tungah kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna 2012 kitelpi sungah Executive Council sungah a tungah kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin a hong tung ding 2012, 2014 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tungah kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh a kituakin LZI kipawlna mabanah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna nungta Pasian in hong makaih in a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. A min thuh B Sian Ngen Kam hi ina, ama thuh ni August kha ni 2 ni. Lungdam ei. A banah Singapore panin a Pa Pau Khan Khup hi ven, amah online a om ina, amah a om a le, amah hong sim nop le, hong sim le. U Khup, nang a hong sim le te maw? Ka le ken hong simsak kei ning ina. Ina video bel senpi belbel ina na dang kem kha lo in. Lungdam ei, ken hong simsak ning ei. A min Pa Pau Khan Khup, a kipawlna min Zomi Innkuan Singapore, a tenna Singapore gam, Singapore khua. A panmun ding Treasurer. In amah pen a beisa kum zong aman Treasurer panmun ding hi. A tungah kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan Kipawlna 2012 kitelpi sungah Executive Council sungah a tungah kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin, a hong tung ding 2012 to 2014 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tungah kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna a nungta Pasian in hong makaih in a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. A min thuh Pau Khan Khup, a panmun ding Treasurer, a min thuh ni August kha ni 2 ni. Lungdam hang ei, a banah a panmun a sang ding pen Pa Thomas Hon Sian Mung hi in a man panmun sanna lai hong khak nawn ahih manin ah ama tungah kiap theihna hi lo suak ding hi. En a banah Singapore panin ah panmun a sang ding Pa Dal Do Lang hi in ah amah online ah om ahih ciang, en a man hong sim nop a man a sanna hong gen nop leh amah hun lang. Mawm Lang nong sim dia. Ei, gen o leh. Kiza mah ei. Hong sim o, nang sanna. Min, Pa Dal Do Lang, kipawlna Zomi Innkuan Singapore, sepna mun Singapore, panmun Assistant General Secretary, khat. A tunga kikhum min a nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan El Shaddai kipawlna 2012 February sungah El Shaddai kipawlna Executive Council, EC sungah a tunga kikhum panmun a len dingin hong kipawl ahih manin a hong tung ding 2012, 2014 kum sung hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun lenin El Shaddai kipawlna thukhunte le dante tawh a kipawl in El Shaddai kipawlna dante ah ka pilna, ka sepna le Zion ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna a nungta ka in a hong gual nadingin Lungdam ei leh. Na mel hong mu pah ning ei kei bang. Tua hong thusak lecin. Aman tua kikhial khai na kei ang thusak. Lungdam ei, a ban ding pen General Secretary panmun a nei ding US gam sung pan hi in ah, Stillwater, Oklahoma pan Tang Gregory Kap Son Lian in. En den in ah Sia Pau Mung le Cin Pua ken simsak kha na ma hong gige simsak leng a hoih ding hi leh. Nangmah pen sim lecin hoih te ai lo in ah tuni a beisa in ah General Secretary panmun pen kei Khup Go Sawm Khup a ka let hi in ah, tuni ma tungah ap ding kai ca a van teng ah masa phot leng. Bang teng na bel thei lai na. A kicing hiam, a kicing lo hiam te yang in. Secretary mai lo pi bang cia. A tua ai maw ama. Sang ko. Ama thu thu ci phot mai ne ama. Tua le lungdam hang ei, hih banga kei pu ngoi hun pha pia Pasian tung le a pi tenga hong pai thei siate makai tung khempeuh tung lungdam hong ko masa ing. Picing ta kei le kei sanga kicing zaw tam mah ta se le kiken, mipi telna tawh hih General Secretary panmun sanna lai hong sim ning in ah, bangbang ahi zongin ah hih tengah om mimal ka seppih ka bawlpih ding siate ahi zongin ah ka u ka pa ka naute tawh limtakin na semkhawm thei ding cih zong lawptak le lametna lianpi tawh hong sangsuak ning in ah a lai hong sim ning. Executive Council makaipi pawl, acceptance letter of executive officer position, makai panmun sanna laipi. Min Gregory Kap Suan Lian, kipawlna Zomi Innkuan Oklahoma, tenna mun Stillwater, Oklahoma, USA, panmun General Secretary. A tunga kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan LZI kipawlna 2012 kitelpi sungah LZI kipawlna Executive Council, EC sungah a tunga kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin a hong tung ding 2012, 2014 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh a kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna ah a nungta Pasian in hong makaih-in a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. Amen. Lungdam a ngei. Aina banah panmun a sang dingin ah Philippines panin ah Reverend Cin Khan Vung in ah amah online ah om ahih ciang. Na om hia lawm? Zanin zong kisim kei, om nawn lo a hia? Zanin zong om kei. Kha le aman a thuhsa suak ahih ciang ken hong simsak hi ning in ah, a sansa ci ding hi a. En, panmun sang ding a min Reverend Cin Khan Vung, a kipawlna min Zomi Innkuan Philippines, a tenna Philippines in ah a panmun ding pen Vice President 2. A tungah kikum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan kipawlna 2012 kitelpi sungah LZI kipawl Executive Council sungah a tungah kikum panmun a len dingin hong kitel ahih manin a hong tung ding 2012 pan 2014 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tungah kikum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna nungta Pasian in hong makaih-in a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. Panmun a sang min thu Cin Khan Vung, a panmun sang ni a len mah thu hi August kha ni 2 ni. Lungdam hang ei. Tua na banah Sweden panin ah sanggampa H Lian Do hi in ah Tongsial. Amah online a om ahih teh amah mahmah in ah a panmun sanna thu hong gen ding, hong sim ding ciang ni ei. Hih bang a online a i kimu thei. Te teng a lai hong sim tak ni. Ahi lai a. Hi mah ei. Min Pa H. Lian Go Kong Sia, kipawlna, Zomi Innkuan President, President, Panmun Vice President 1. A tunga kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan, LZI kipawlna, 2020 ni tungah, LZI kipawlna, Executive Council, EC tungah, a tunga kikhum panmun a len dingin hong kicial ahih manin, a hong tung ding 2002 le 2014, 2016 le 2020 kum sung ciang hih panmun a len ding lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun len in LZI kipawlna thuthun dan tawh kituakin LZI kipawlna maban te ah ka pilna ka siamna le theih zahin a ka pan ding hi. Hih panmun len in na ka panna ah a nungta Pasian in a hong tuai zo in thu ka ngen hi. Lungdam mahmah ei. Lungdam ei le ama, letmat thu ni pen. Tun, ama ke tuni sawm bilbel le tu zingsang. August kha tuni man thu hi na, a min thu H Lian thu hi na, tua tuai them kan kitan khan tua. Lungdam hang ei le, a nunung pen ah, tua panmun a sang ding kei, ka min Pa Go Sawm Khup hi na, ka panmun ding pen President panmun hi. In ka min Go Sawm Khup, ka kipawlna, ka omna kipawlna, ka kihelna Zomi Innkuan Oklahoma, ka tenna mun pen Tulsa, Oklahoma, USA hi. In, panmun hong ap ding bel a tu le laitaka a sem Dr. Cin Do Kham hi cih tawh hong introduce kik nuam ing. In panmun sanna lai hong simsuak hi ning in ah, a tunga kikhum min nei keimah in leitung bup Zomi Innkuan kipawlna 2012 kitelpi sungah LZI kipawlna Executive Council sungah a tunga kikhum panmun a len dingin hong kitel ahih manin a hong tung ding 2012 pan 2014 kum sung teng hih panmun a len dingin lungkim takin ka sang hi. A tunga kikhum panmun lenin LZI kipawlna thukhunpi le dante tawh kituakin LZI kipawlna mabante ah ka pilna, ka siamna le ka hih theih zahin ma ka pang ding hi. Hih panmun lenin ma ka panna ah a nungta Pasian in hong makaihin a hong gualzawhpih nadingin thu ka ngen hi. Hale, tuni-a panmun kiamna thusa ka hihna tawh kei sep ding, a beisa kum sunga General Secretary ka hihna le tua panmun kiam thusa ka hihna tawh ka sep ding tua teng hi na, tuni panmun kiamna chairman tungah hun ap kik ing ei. Lungdam hang e le, tua panmun kiamna tawh kisai-a hong makaih ahi i President thak Pa Go Sawm Khup tungah lungdam ko hang. Tu-in ah panmun kiamna tawh kisai theihpihna le kipsakna thu tomno genna Pu Cin Sian Thang, leitung bup Zomite adingin i angtanpih mahmah, gam le minam adingin haksatna, gimna, tawlna, kahna tampi a thuak mapang ahi i pa, i pu, i sanggampa Pu Cin Sian Thang a sam hi ni.